Ovo je prirodni lek za čišćenje pluća i otklanjanje kašlja koji nam je podarila narodna medicina. Preporučuju ga i neki lekari, pedijatri. Lako se pravi, a mi delimo recept sa vama, jer su iskustva za ovaj sirup vrlo dobra. Nema više grebanja u grlu, niti suvog kašlja, a i produktivni kašalj brzo prolazi. Jako je dobar sirup koji će očistiti pluća i disajne puteve. Pratite uputstva za pripremu. Prvi sastojak koji nam je potreban je luk. Treba nam oko pola kilograma luka. Očistiti i iseći luk na četvrtine. Može da ostane i malo kore ako je čista, jer je i ona lekovita. Staviti luk u šerpu. Dodati i 2 decilitra vode. Drugi sastojak je lovorov list. Dodajte 3 do 4 lista zajedno sa lukom. Lovor će da neutrališe dominantan miris luka, ali to nije jedina uloga lovora. Lovor je također izvanredan protiv kašlja, kao i luk. Odlična kombinacija. Neka kuva na najnižoj temperaturi oko 1 sat. Po potrebi se doliva voda jer pokuva. Da se održava početna količina vode. Zatim se filtrira sadržaj pomoću cediljke. Kada se tečnost ohladi, dodajemo 250 g meda. Sipa se u teglu i čuva se u frižideru. Pije se kašikom kao i svaki sirup za kašalj. Uzimati 3 puta na dan po 2 supene kašike sirupa. Dovoljno je da se pije 3 dana ili dok ne popijete sav sirup iz tegle. Već posle prvog dana trebalo bi da osjetite olakšanje. Da li ste probali luk i lovor protiv kašlja i kakva su vaša iskustva? Napišite iz koje zemlje gledate. Crni luk se često koristi u tradicionalnoj medicini kao prirodni lek za kašalj i prehladu zbog svojih antibakterijskih i antivirusnih svojstava. Sok od luka može pomoći da se razblaži sluz i olakša iskašljavanje. Evo nekoliko načina na koje možete da ga koristite. Za sirup od crnog luka pomešajte ceđeni sok od luka sa medom da napravite sirup. Možete uzimati kašičicu ovog sirupa nekoliko puta dnevno da bi smirili kašalj. Zagrejte sok od luka, dodajte malo ulja, kao na primjer kokosovo ulje, natopite krpu ili gazu u ovu mešavinu i nanesite na grudi. Ovo može pomoći u ublažavanju kašlja. Dodajte nekoliko kriški luka u ključalu vodu i udišite isparenja.
Ovo može pomoći da se otvore disajni putevi i olakša disanje. Isparenja od luka čiste sinuse. Važno je napomenuti da iako crni luk može biti koristan, neki ljudi mogu biti osjetljivi na njega. Neko će iskusiti iritaciju zbog njegovih isparljivih jedinjenja. Zato ako primetite bilo kakve alergijske reakcije ili iritaciju, prestanite da koristite luk. Također, ako imate ozbiljnih zdravstvenih problema, prvo se obratite lekaru. Uvijek je najbolje da se konsultujete sa zdravstvenim radnikom pre upotrebe bilo kog prirodnog leka. Dobro je poznato da lovorov list može biti koristan za ublažavanje kašlja zbog svojih antimikrobnih i antiinflamatornih svojstava. Evo kako još možete koristiti lovorov list u ove svrhe. U šolju ključale vode dodajte nekoliko listova lovora i ostavite da odstoji oko 10 do 15 minuta. Procedite i popijte ovaj čaj. Možete dodati med ili limun po želji da poboljšate ukus i pružite dodatne pogodnosti. Stavite nekoliko listova lovora u posudu sa toplom vodom, pokrijte glavu peškirom i udišite paru. Ovo može pomoći u čišćenju blokiranih disajnih puteva i ublažavanju kašlja. Etarsko ulje lovora odlično je za inhalacije, a veoma je korisno i za dezinfekciju prostora tokom sezone prehlada i virusa. Zato neki ljudi pale lovorov list da bi dezinfikovali prostorije. Dakle, lovorov list može imati blagotvorno dejstvo protiv kašlja. Ipak je važno da budete oprezni kada koristite prirodne lekove, posebno ako imate neke zdravstvene probleme ili alergije. Ako simptomi kašlja potraju ili postanu jači, uvijek se obratite lekaru. Najlakši način da podržite naš rad je da lajkujete video. Kliknete na dugme prati, zatim na zvonce i na kraju potvrdite zvonce. Ovo za nas znači mnogo. Hvala vam na podršci.